Tubaasa n'okuba nga tutandika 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 omupiira kasameene. Tiimu ya Kabirizi FC esingire Orukinga na goolo emwe ahari ziro kuhangura empaka za Tumuhimbise Julius Cup ezizaaniirwe aha kishaayi kya Kashororo omuri Bukanga North. Abaishiki ba Kashwina basingire aba Kabatamba aha goolo emwe ahari ziro kandi kurugiirira aha batebeekanisa b'empaka ezi zigyendereire kutunguura etaranta z'eminyeeto omuri Isingiro. Eminyeeto ku mukwiza hamwe tubaasa kureeba entaranta zaanyu kandi entaranta ezi titwenda ngu zitsigare aha ahabw'okuba noobaasa kuzaana gye omupiira twaba tutakufiireho otariihamu na kikumi. Eky'obuhanguzi eky'amaani ni training, tukozire training y'amaani turikureebera turabire aha mipiira nyingi, kushamba emipiira ikumi okaba ow'okubanza. N'empangare ento obwire bwingi twagira obwire tutaine bintu birikutufuura bize noobaasa kushanga twaza omu bintu bitarikutuyamba. Tiimu ezisingire zoona zihairwe emidaari, ebikopo, sente hamwe n'ente. Ndi Ruth Nwamani.